Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ vaṭṭakajātiyaṃ. Yassa tejena dāvagge mahāsattaṃ vivajjaye. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā. Tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine. Saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā santi pādā avañcanā. Mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī. Vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ vaṭṭakajātiyaṃ. Yassa tejena dāvagge mahāsattaṃ vivajjaye. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā. Tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine. Saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā, santi pādā avañcanā. Mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ, mahāpajjalito sikhī. Vajjesi 16 karīsāni, udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Pūrentaṃ bodhisambhāre, nibbattaṃ vaṭṭakajātiyaṃ. Yassa tejena dāvaggi, mahāsattaṃ vivajjaye. Therassa sāriputtassa, lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atthi loke sīlaguṇo, saccaṃ soceyyanuddayā. Tena saccena kāhāmi, saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ, saritvā pubbake jine. Saccabalamavassāya, saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā, santi pādā avañcanā. Mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ, mahāpajjalito sikhī. Vajjesi 16 karīsāni, udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Pūrentaṃ bodhisambhāre, nibbattaṃ vaṭṭakajātiyaṃ. Yassa tejena dāvaggi, mahāsattaṃ vivajjaye. therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā. Tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ vaṭṭakajātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivajjaye. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī. Vajjesi 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbantaṃ vaṭṭakajātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivajjaye. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbantaṃ vaṭṭakajātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivajjaye. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā. Tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti.